Ringmani chwng oro press meet khaina hinwi. Chini o press meet khai tini o tongo Advisory Chairperson TWF ni borom gwnangjwk bukhuk okra Pabitra Bhakti Jamatia. Teibo tongo chini norok saimano tabukbo TWF Central Committee purnango gothon khaijakya kho. Haiphano chini committee agibo tongmani ba ex hinwi mano. Chini ex vice chairperson tongo, ex vice president tongo, chini TWF ni advisory committee o kwtal committee ni adongjwk swnamjakha chini bukhuk Gautomi Rai, chini ex secretary cum cashier chini bukhuk Budul Lakshmi Debbarma, tai chini secretary teibo tongo bukhuk Sibanjali, chini oro district ni bukhuk chongbo tongbaio, bukhuk Nupur song, tai jotono, jotono no ang o sarik sal kwchangni jorao norokno belai belai hambai. Tini norokno ma ringmani karon khe haise bwskang December ni 21 tarik chini tring bisi kwtal hinwi chwng bisi brum brum no palailai tonglaio. Taklai ni tring bisi kwtal hwnkhe obo hai chini Khumulwng, Khumulwngo chwng TTAADC ni administration torof theke tring bisi kwtal palaina thangwi tongo. O tring bisi kwtal palai thini o bises khlaiwi chini TWF rokno kaisa samung berjakha. O samung bermani wngkha chwng bwrwi rokba, buma rokba, jehetu chwng songwi mamwi songo, songwi bwsa bwtwi rokno chario khano. Obo haino chwng tring bisi kwtalo chwngno food festival, chini Tiprasani chamung ni baniya khainani bagwi chwngno berjakha. Aboni bagwi o Tiprasani baniya, Tiprajwk rok baniya khainani thangwi tongo chini Khumulwngni Syndicate ground o, arono tring bo wngnai. Chwng TWF rokno 10 ta stall rijaknai wngkha. O 10 ta stall o chwng jehetu sara Tripura ni joto block committee no chwng ringwi maliya, karon chini zonal tai sub zonal level o bo haino tring kaijaknai ba hachalni bukhuk song borokni janjani amchaio no, janjani zonal sub zonal o no borok participate khlainai. Aboni bagwi chwng jara Khumulwng gana gini ni chini bukhuk chongno twi no tai chini central committee twi no chwng aro food festival khlaijaknai. O food festival o chini Tiprasani chamung, chwng je chini pengwi chamani, hangwi chamani, sogwi chamani, oborok bebak no manthoknai. Aboni bagwi ang jara o nai tongnai ani khajani takhuk tei bukhuk song okra chakra rokno ang obono koina muchungo, phaidi chwng tring chini bisi kwtalno chwng joto palai laiano tai Khumulwngo phaiwi norok chini TWF Central Committee ni bukhuk song food festival khaimani, Tiprasa chamungni baniya khaimano naiphaidi, chaphaidi, tai chwng bai chwngno taibo phan bok phaidi, chwngno sahos riphaidi, chini chamungno chwng teibo kaham khlaiwi baniya khaiwi, chwngbo haino baniya kwrwng khainani kwrwng chwng hinwi hinjak manani, chini chamungno chwng joto jagano pirsaui manani bagwi chwng jottoni thani-o no kobogo norok jotto phaiwi chini chamungno chaphaidi, tai o tring bisi kwtal palai thini bo haino norok jotono phaibaidi hinwi norokno kobokjao. Taklaini je ADC o tring bisi kwtal khai thanglaimani, obo khe ADC government ni bwkhak twi da? Taklai je tring khainani thang tongo, abo chini ADC administration ni torof theke no khlaijaknai aro, tai protek sub zonal, zonal o bo haino khlaidi hinwi nirdesh rohorkha, protek zonal sub zonal o bo o tring khlaijak tongo. Hello. Office aiben ni? হ্যাঁ? আমি স্টেজেই আছি। এখন কটা বাজে? কটা বাজে? হ্যাঁ? এখন কটা বাজে? না, না, আমি স্টেজেই আছি। কোন শেষুয়াতে, অফিসে না বাজারে? আমি ওই পাড়াত ঢুকছিলাম। পাড়াত ঢুকছে? হ্যাঁ। অফিসে আইছেন না তো? আইতাছি। আইতাছিল কেমনে? অফিসে ঢুকে স্যারে সই দিয়া সাইরে না যাইবো বাইরে? এটা কি নিয়ম? এ নিয়ম কি এমন লেখা আছে নি? না, না। তাইলে আমি তো সবসময় আই, পাই না। না, তা আমার একটু সমস্যা ছিল ওই বাচ্চা। না, আজকে শুধু সমস্যাটা, আজকে শুধু আজকে না, সমস্যাটা বারবারই হইতেছে। পাবলিকের কাছ থেকে আমি তো কমপ্লেন পাইতেছি অনেক দিন ধরে। আপনি অফিসে আইন দেখি 2টার সময়, যে সময় ইচ্ছা মতে আয়, সেটা সই দিয়া গেল গা, আধা ঘন্টা বা ঘন্টা খানেক থাইকে গেল গা, বাস। 10টা থেকে 5টা তো ডিউটি জীবনও করেন না। আমি তো স্যার ডেইলি রাত্রে বইয়া অফিস করি স্যার। আইন তো 2টার সময় আইলে কেমনে হইব? আগে অফিসে আইয়া স্যার অ্যাটেন্ড করে যাইবেন, ফিল্ডে জিও ট্যাগিং আছে কি না, এটা তো নিয়ম তো এভাবে কয় না। কই ফিল্ডে কোনানে আছেন? ফিল্ডে কোন? আমার নামে তো স্যার কোনো কমপ্লেন নাই স্যার। না, না, পাবলিক কইতেছে আমারে। অফিসে আইন সবসময় 2টা বা মানুষ আইলে পাই না আপনারে। এখন কই আছেন কোন না? আমি আইতেছি, কই আছেন কোন? আচ্ছা, আচ্ছা, স্যার। না, আমি আই, আমি খুঁজে আই, কই আছেন কোন? হ্যাঁ? কই আছেন কোন না? আমি আইতেছি তো। আমি শেষ হয়ে আছি, অফিসে আছি। Belai kheno hambai press media no tei jotono phung kaham. Haini hai tabok thik Melsi bisigo visit khai phaimani yagulo haini hai surprise visit oro phaimani chini Seswai bisigo. Malai phaikhe chini GRS tongo. Phiyaba je panchayat secretary Nondo Chakraborty. Prai somoino public ni torof theke ani thani complain phaikhe bo phaikha hwnkhe bono malaiya. Secretary ni soi nango, soi maiya somoio. Bo phaimani office o 2ta somoio, 3ta somoio, 4ta. Phaikhe adha ghonta, ghonta kaisa tongo, bo thang phaikhe. Tabok bo till now, mane 12:20 wngna nai tongkha, 12ta 20 bajina nai tongkha. Thaisingo ang phone o bo bai kwrwngna naimani, bo sao, "Ei ses wagano phai tongwi," sao. Phiya ba office time to 12ta lagi, office time ya 10ta phai nangmani. Prai 2.5 ghonta moto difference khe si bo, tini bo phai nai tong phai. Ang thaisingo phone khaimani phai tong, phai tongwi sagwi. Omoni bagwi ang complaint letter suinai DM sahab-no. Omo hai khe ani ompi amchaikhe jodi public rok sothik babe sothik somoio jodi kuno seba maya hwnkhe, sorkarini seba maya hwnkhe, o officers ni against o complaint rijaknai, todonto khaijaknai, nangkha hwnkhe je twma twma procedure tong office ni, as per procedure bo action najaknai. Aswkno kaham bai. Puilano bubagrano khulumung yaphago tei chini press media no bo hambai. Chwng tini kwcham Kachingma kamingo kaisa joining program tabokno khlai lai paidrok. Chini bisingo tinini pandani bisingtwi chwng bai Maharajano hamjagwi, tini Tipra Mothano hamjagwi, chwng bai tini samil wng phaikha. Borokni mung kha o kamini no okra khoroksa nokkhorni borokno borom gwnang Gulok Sadon Jamatia, boni loge tongo voter, four voters, boni pore Pobitro Bhakti Jamatia, borom gwnangjwk, boni loge voter tongo, dui voter, Padma Devi Jamatia, bobo haini hai boni loge dui voter tongo, tei borom gwnang Bikram Kishore Jamatia, boni loge bo chini four voters tongo, tei paithago chini borom gwnang Balpodo Jamatia, Baspodo Jamatia, boni nukhungo bo two voters tongo, total 14 voters chini Maharajano hamjagwi chini tinini pandani bisingtwi borok chwng bai phai join khai phaikha. Borokno khakwar bai on behalf of chini Tipra Motha tei Maharajani dagimung bai Maharajani torof theke khakwar bai borokno kha kuphur bai chwng lam sogwi nakha. Hambai.